og námsmenn sem sótt hafa þekkingu í fjármálum og viðskiptum til háskóla í ýmsum löndum. Orkuútrásin getur líka, ef rétt er á haldið, styrkt til muna stöðu Íslands, veitt ungu fólki sem áhuga hefur á jarðfræði, náttúruvísindum, verkfræði og tæknistörfum, fjölþætt tækifæri til að nýta menntun sína. Leið hjálpum við öðrum þjóðum að virkja hreinar orkulindir og eflum baráttuna gegn breytingum á loftslaginu. Tökum öflugan þátt í brýnasta verkefni þessarar aldar. Það hafa verið forréttindi fyrir mig að leggja sókn á svo mörgum sviðum nokkurt lið, greiða götu unga fólksins. Embætti forseta Íslands var í öndverðu tákn sigur fátækrar þjóðar og kannski eitt mikilvægasta hlutverk þess á okkar tímum fólkið í liðveislu á vettvangi sjálfstæðisbaráttu nýrrar aldar að gagnast ungu fólki í glímunni framtíðina og taka þannig þátt í að sannfæra sérhvern ungan Íslending að besti kostur hans eða hennar sé að hafa ættjörðina að athafna velli, að helga Íslandi heimili sitt og fjölskyldulíf. Það hefur veitt mér mikla gleði að vinna með ykkur að þessum verkum. Og ég mun ætíð meta mikils trúnaðinn sem þjóðin hefur falið mér. Sé það nú á nýju ári vilji Íslendinga að ég beri áfram þessa ábyrgð, ég fús að axla hana. En veitum leið af eigin reynslu að embætti forseta Íslands fylgja ríkar skyldur. Enginn getur innt þær af hendi svo vel sé, nema njóta trausts meðal þjóðarinnar. Þótt óvissan sé eftir vill meiri nú en oftast áður, blikur á lofti eins og ég nefndi í upphafi bæði vegna sviftinga í hagkerfi heimsins og þróunarinnar hér hjá okkur, skulum við ganga bjartsýn fram eftir vegi, kappkosta að efla samstöðuna og missa ekki sjónar á því sem mestu skiptir. Hinum raunverulegu verðmætum sem veita hverjum og einum farsælt líf. Kapphlaupið auð og eignir hefur skeið verið svipmót tímans. Skilað ýmsum ávinningum, þótt þúsundir berjist við hinn bágu kjör. Margir sitji fastir í fátæktargildru og enn sé brýnt að gera velferðarnetið svo þéttriðið að það veiti öllum örugt skjól. Svo vitna sé til hvatningar í nýjársávarpi fyrir fáeinum árum. Tannþolið í hagkerfinu hefur á köflum reynst ótrúlegt. En nú bendir margt til að holt sé að ganga hægar gleðinar dyr. Nema staðar stund og hugleiða hvað skiptir mestu. Það eyðslan, gæðin sem ganga kaupum og sölum eða stundirnar með fjölskyldinni, ánægjan sem börnin veita foreldrónum, gleðin þegar við vitum að okkar fólki líður vel. Svarið sem ungur piltur veitti á forvarnadaginn fól í sér vísbendingu. Hann sagði að betra væri að kaupa minni íbúð því þá þyrftu foreldrarnir ekki að vinna eins mikið og fjölskyldan gæti verið meira saman.
þessi lífsýn er okkur öllum áminning og sama gildir önnur svör sem grunnskólabörnin gáfu á forvarnadaginn. Þau báðu ekki veraldleg gæði, nýjustu tæki eða tölvuleiki, heldur fóru fram á félagsskap með foreldrum. Gleðina sem hið hversdagslega veitir öllum, samveru á góðum stundum. Við ættum að hlusta á þetta unga fólk, muna lífsgildin sem þeim eru kærust. Kannski komin tími til að við hægjum aðeins á kapphlaupinu. Hefjum að nýju til vegs, hófsemi og aðrar dygðir sem byggðar eru á mannlegum gildum. Þótt við höfum á stundum verið miklir eyðsluseggir Íslendingar og sú athafna sem í knúið aflvélar atvinnulífsins kann á komandi árum að vera skynsamlegt að venda sínu kvæði í kross, setja sparnað í öndvegi, gera aðhald og nýtni að aðalsmerki, nota áfram góða hluti í stað þess að kaupa sífellt einhver nýtt. Árangur Íslendinga í efnahagsmálum að sönnu athyglisverður. En of mikil eyðsla veikur hlekkur. Sé ætlunin að tryggja þjóðinni stöðuleika verður að sýna gætni, fara varlegar í framtíðinni. Við þurfum að festa í sessi gildismat sem byggt á dygðunum sem ömmur okkar og afar mátu mikils. Fólkið sem kom Íslandi úr fátækt til góðra efna. Slíkt gildismat forsenda þess að þjóðinni auðnist að vera áfram á sigurbraut og sjálfstæðisbarátta nýrrar aldar reynist okkur gæfurík, líkt og ævintýrið sem hófst þegar unglingurinn úr Öxnadal sótti skólan hér á Bessastöð. Sendi landsmönnum svo brýningar frá Kaupmannahöfn og varð fyrsti nútímamaðurinn í íslenskum skáldskap. Í hans anda skulum við óttalaus mæta nýjum straumum leið og við tristum ræturnar. Missum ekki sambandið við upprunann.